Diri gud man talaga basta-basta ngan diri harumamay it akon pare Arcelo kay naabot na kami ha Barangay Malitbugay ha Bureau, Leyte, tungod an pamataron kay gi-invite kami ni paring Yim Yim Jemwell Herbas. Wow! Mapapayakan ka gud man talaga nga diri talaga basta-basta ngan diri harumamay, hiyay la. What's up sa inyo, mga katropa? Naalala niyo pa ba ako? Wow, Tagalog yarn. Ako ay Kuya Sir Romel, OFW dito sa Pilipinas. Gintatabunan ko la it akon nawong kay makarawod, kay mabaho-baho gayap it akon nawong. Hiyay! Bagan tatay yarn. Ngan aba daw, syempre, an akon paggawas ngadi namon baga lungga, nakit-an ko ngadi gihapon an usa nga akon baga nagkikitan nga idol na parag-ayad gud it iya bike permi ngan sumapong pa ta adi para kuno hiya bumulig, maging mekaniko na hira nga duha. Wow, mechanic yarn. Balitaw, syempre, bago kita kumadto, kumadi ako anay usa namon nga balay ngadi atubangan kay para mag-ayad an amon usa nga motor kay medyo na-stranded kay naguba-guba man niya, supo gihapon it tag-iya. Kay tungod man gud nalubat ini iya, an iya battery asya diri iya nag-i-start, salit pa man an iya battery, akon ginbutangan la anay hin water battery solution. Wow, mekaniko yarn. Kay sugad man gud iton kasagaran it mga FI nga motor, kun waray ngani iton battery nga ira baga lubat, diri ito iya mag-i-start ngan diri ito maandar. Ngan syempre, kahuman naton liwat pag-ayad an usa nga motor, kumadi na ako ha Barangay Rizal para maggasolina. Shout out gihapon ini nga gasoline boy, baga natago-tago iya bagan Muslim, hiyay la. Kay bisan man la waray naton kwarta, basta't importante may-ada naton gasolina nga pultang it aton motor kay importante iton. Kahuman ko liwat paggasolina, may-ada ko liwat ngani ginsakay nga amon baga pinakapogi dinhi ha Barangay Santa Cruz, an amon sitio Aringit. Hiyay, paring Jimboy! Diri gud man talaga basta-basta ngan diri harumamay. Kahuman ko pag-atod kan Jimboy ngadton simbahan, ginhapit ko na la hiya kay tikadto man gihapon ako ha Javier kay sakristan man gud hiya, ginhatod ko hiya ngadto may simbahan. Nga nakaabot na ko ngani ha Barangay Malitbugay, Javier, Leyte, nakit-an ko ngani nga damo na it mga motor nga nagililid, masasabtan mo talaga nga patron gud man ha ira, maupay nga patron. Kay diri gud man talaga basta-basta ngan diri harumamay, kay an akon pag-abot, nakit-an ko dayon ngani an akon paring Arcelo, baga nagdungan kami, pero nahuman na hiya pagkaon, asya gin-updan ako niya, pakadto na liwat ha sakon. Pinapausa ko ngani an usa la may la niya ngani lamisa niya, hiya na la nagsulo. Shout out gihapon kan paring Yim Yim. Salamat an pag-invite ha amon ngani patron, pirmi kami nagbabalik-balik. Hiyay, kumaon na. Balitaw kay tungod man gud may-ada nira panhimagas man gud, baga amon akon gintirada an ira salad. Hiyay! Kay ba man it akon baga pagkikinita-kita it usa ngadi nakon nga kaupod kay baga smiling man ini hiya, busog na gud talaga ini hiya liwat. Napausa gihapon kami nga ginkalasan kami an amon papart Yim Yim kay baga ginkikilig naman niya, ulitawo na gud man, maaram na manguyab. Ngan pira liwat ka oras, baga ginpabalhin kami ngadi han likod nira han balay nira paring Yim Yim kay may-ada ngadi token nga karantahan kay diri man gud maiwasan ini na akon upod nga kumanta kay pantawag ng tanggalan man gud ini hiya, diri gud talaga basta-basta. Salit pa man, syempre, dinhi la tatapos an akon video. Damo nga salamat ngan invite ako niyo kon patron ha iyo. Bye!